Buenas, collacios y collacies. Güei voi falar del poeta asturiano Xosé Bolado. Esti nació en 1948 en Sotón, en Uviéu, y finó en Madrid en 2021. Fue presidente del Ateneo Obrero de Xixón y miembru de númberu de l'Academia y director de la revista Lliteratura de l'Academia de la Llingua. ¿Qué decir d'esti paisanu? Que nun está escrito ya. En el añu 2023, en la Semana de les Lletres Asturianes, el Principáu fizo un llibru dedicáu a él, que se llama Xosé Bolado, Fálame dulce, donde se puede ver una biografía y muchos escritores dan puntu de vista de cómo era esti paisanu. Asina que voi recitar un poema de Xosé Bolado, publicáu nel llibru Conxura contra la decadencia, de Llibros del Pexe, editáu en el 2002. El poema llámase A la pita ciega y diz así: Zarres los güeyos como si fuera necesario'l sestu. Agora que la vida xuega a la pita ciega, como si la to escuridá atisbare lloñe d'un tiempu mansuñáu. Otra forma que esti estoyu ruin, o guardes cartes vieyes ya una pirindola, o sintir otru pipiar na derrota del inviernu, que abálamos la cigorella, a la pita ciega adivines el futuru.